J'ai plus de game. Eh ben oui. On n'a pas dans la voiture. Non. Mais il est là. C'était pas filmé, c'était pas enclenché. Tant pis. Je sais pas. Ça commence à combien ? 3 heures ? Non. Allez. Oula. Ouais, elle. Oh! Bon, il s'est bouffé. Allez. Au! Allez. Non.